Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kita akan meruqyah keluarga Ibu RM, suaminya, kemudian beliau dan juga kedua anaknya, yaitu anak nomor 3 dan anak nomor 4. Ini keluhannya apa ya Bu ya? Kalau Bapak? Kalau Bapak itu sering sakit kepala juga sama sering sakit kepala. Batuk udah menaun susah. Batuk menaun. Udah enggak. Iya. Ya baik. Kalau Ibu? Gitu, kalau Ibu apa? Kalau Ibu itu sakit kepala juga, gampang sakit kepala. Ya. Terus apa ini sering kalau itu mau maghrib itu loh Pak, itu kayak orang gelisah, kayak mau nangis gitu. Oh gitu. Sama baik. sakit kaki. Kaki ya, di kaki sakit. Oke, baik. Ya. Ini kalau anak nomor 3 katanya suka sakit-sakitan ya. Anak nomor 4 apa, Bu? Anak nomor 4. Anak nomor 4 itu ini sakitnya sakit pinggang sama itu, Pak. Kurang cerdas gitu loh. Oh, kurang cerdas? Kalau dari penampakannya ganteng gini, cerdas mestinya ini, Bu. Tampaknya dong. Wah, masa ibunya sendiri bilang gitu. Itu Pak, dulu itu anak temen-temennya itu suka pada itu cari ilmu-ilmu itu, takutnya anakku itu ikut-ikutan Pak. Baik, oke, langsung kita cek ya. Waktu STM itu. Baik, baik. Kita cek langsung ya. Mulai dari Bapak ya. Kelihatan, Bu? Ya. Iya, kelihatan. Baik, kita mulai. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna waliyallahu alladzi nazzala al-kitab wa huwa yatawalla as-salihin. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Syarat kamu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ayo minta suatu ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Sudah? Kasih apa sama Allah? Badang? Baik. Kamu ngapain di tubuh Bapak itu? Tidur. Hah? Tidur. Tidur? Bangun. Wan nahari idza tajalla, wan nahari idza tajalla, wan nahari idza tajalla. Tuh silau tuh. Bangun. Baik. Dari kepala sampai kaki ada berapa jin di tubuh Bapak? Yauman sulas sarair. Ada berapa? Ada 3 di kepala. Ada 3 di kepala? Iya. Oh, baik. Ayo, dihancurin sarang-sarang jin yang ada di tubuh Bapak dari kepala sampai kaki, terutama di kepala. Fa'atallahu bunyanahum minal qawaidi fakharra alaihim saqfun min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun. Fa'atallahu bunyanahum minal qawaidi fakharra alaihim saqfun min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun. Jin-jin tidur, bangunin semua. Yang aktif ajak semua, yang keluar masuk ajak juga. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Di kaki ada? Sebelah mana? Sebelah kanan? Oh, ada berapa jin? Ada 5 tidur semua di sini. Ada 5 tidur semua? Kiri juga ada, tapi di bawah. Di bawah? Oh, ya. Ada berapa total? Berapa? 20-an. 20? Wah, di Ibu sekarang. Ada juga. Ayo coba di Ibu, yuk, di Ibu. Sarang-sarang jin yang ada di Ibu dari kepala sampai kaki dihancurin. Fatallahu bunyanahum minal qawaidi fakharra alaihim saqfun min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun. Fatallahu bunyanahum minal qawaidi fakharra alaihim saqfun min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun. Fatallahu bunyanahum minal qawaidi fakharra alaihim saqfun min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun. Itu jin yang bikin beliau suka gelisah itu jin apa itu? Sini. Oh, di pikirannya. Oh. Itu kakinya sakit ada berapa jin di tubuh Ibu? Ada juga di kaki. Hah? 2. Ada 2? Iya.
Kanan kiri atau salah satu? Salah satu. Sebelah mana? Kanan. Sebelah kanan? Iya. Ya, dihancurin. Ada sarangnya? Tidak. Ya. Oh, enggak ada? Tidak. Oh, tidur aja mereka. Iya. Ya, baik. Dibersihin tubuh ibu. Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bi wa yudhhiba ankum rijza syaitan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihil aqdam wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bi wa yudhhiba ankum rijza syaitan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihil aqdam. Baik, ini jin-jin dari mana ini asalnya ini? Belakang rumah ya. Belakang rumah? Iya. Belakang rumah banyak jin. Banyak sekali. Kampung atau apa? Ada kampung di sana. Perkampungan jin di belakang rumah beliau. Oh. Oke, baik. Di anak nomor 3 ada nggak jinnya? Itu katanya suka sakit-sakitan tuh. Ada jin apa itu? Banyak jin sakit di tubuhnya. Oh, banyak jin sakit di tubuh. Baik, ajak semua ke sini. Nanti disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cepat. Banyak sekali. Iya, cepat ajak semuanya. Ajak semuanya mereka. Ajak semuanya. Yang keluar masuk juga di tubuh anak nomor 3. Ainama takunu ya'ti bikumullahu jami'in Allah ala kulli syai'in qadir. Ainama takunu ya'ti bikumullahu jami'in Allah ala kulli syai'in qadir. Ainama takunu ya'ti bikumullahu jami'in Allah ala kulli syai'in qadir. Ada berapa jin sakit di tubuh anak nomor 3 ini? Ada 11 jin sakit di anak nomor 3. Sakit semua. Jadi sudah akhirnya tua semua. Oh, sudah tua semua. Iya. Jadi numpang di tubuh, Iya. akhirnya jadi sakit semua. Iya. Ya Allah, nular ya. Ya, ayo coba dihancurin sarang-sarang jin dari kepala sampai kaki. Halaka anni sultaniyah, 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 halaka anni sultaniyah. Wah, di belakang juga ada. Banyak. Yang keluar masuk ada enggak? Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'in Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'in Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'in Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'in Allah ala kulli syai'in qadir. Hah? Sudah? Ada berapa? Banyak sekali. Baik, di anak nomor 4. Ayo cepat, di anak nomor 4. Ini katanya dulu pernah belajar ilmu gitu. Ada jin yang terikat enggak? Tidak ada. Jinnya di mana rata-rata ini tinggalnya? Di sini. Di pikirannya? Iya. Oh, itu yang mungkin kata ibunya itu jadi kurang cerdas itu. Karena banyak di sini. Karena banyak jin di situ. Banyak Mempengaruhi pikirannya. saja. Oh. Akhirnya pikirannya jadi ruwet, banyak. Ya, tak ada reaksi. Ada reaksi. Oh, jadi nggak ketahuan gitu ya. Sarangnya ada di situ berarti. Di sini. Ya Allah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah. Wa idza batastum jabbarin, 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 wa idza batastum jabbarin. Sudah semua? Yang keluar masuk di tubuh anak nomor 4, anak nomor 3 dan juga ada bapak dan ibunya. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'in Allah ala kulli syai'in qadir. Di rumahnya tapi selain yang di belakang, nanti yang di belakang. Oh, di depan ada, ajak semuanya. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'in Allah ala kulli syai'in qadir. Yang keluar masuk di rumahnya. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'in Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'in Allah ala kulli syai'in qadir. Atap genteng juga ada. Oh, di atap genteng juga ada? Ayo cepat semuanya. Turun. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Sudah semua? Sudah. Ada 100 nih? Tidak. Nggak sampai 100. Ayo ajari syahadat kalau gitu. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya minta suatu ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Sudah? Baik, saya perlu sama kepala kampung yang tinggal di belakang rumah beliau itu ya. Kepala kampung jin ya. Oke, silakan kamu ke masjid.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an innallaha ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an innallaha ala kulli syai'in qadir. Ayo syarat kamu asyhadu Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya baik, alhamdulillah. Ayo minta satu ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Sudah? Ada berapa rakyatmu di sana? Berapa? ratusan 300? Oh, 200-an. Baik. Kalian mau dipindah di masjid atau di tempat yang baru? yang baru. Mau? Bismillah. Ya udah di sana, di atas sana ya. Bismillah. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Innallaha lahu mulkus samawati wal ard yuhyi wa yumit. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wa la nasir. Innallaha lahu mulkus samawati wal ard yuhyi wa yumit. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wa la nasir. Innallaha lahu mulkus samawati wal ard yuhyi wa yumit wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wa la nasir. Gimana? Enak? Alhamdulillah. Ya sudah, ayo bawa sini semua. Itu perkampunganmu mau saya hancurin biar nggak keluar masuk di rumah beliau. Bismillah, dihancurin semua perkampungan jin yang ada di belakang rumah beliau. Halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah. Yang tersisa-sisa di rumah beliau ajak semuanya. Kalaupun ada sarang jin di rumah beliau dihancurin. Halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah. Sudah semua? Ya baik, 200 lebih. Ya sudah, ayo ajari syahadat mereka. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya minta satu ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. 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 Sudah? Ya sudah. Baik. Kalian semua ke istana barunya ya. Ya sana yuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih ada lagi nggak di beliau bapak dan ibu, lalu kemudian kedua anaknya, anak nomor 3 dan 4. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Rumahnya aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Bersih? Oke, baik. Alhamdulillah sudah bersih, Bu. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sehat walafiat semuanya, dilindungi oleh Allah semuanya ya. Amin, amin. Yuk, assalamualaikum. Kalau yang Waalaikumsalam. Kenapa, Bu? warahmatullahi wabarakatuh. Kalau yang di jin yang di anak nomor 3 itu dikirim orang apa memang dia ikut gitu? Bukan, Bu. Jadi ada jin, ada 11 jin sakit-sakitan, udah tua, numpang di tubuhnya anaknya nomor 3 itu. Jadi sakit semua dah. Oh, Jadi sakit-sakitan. oh ya. Ya Kalau sudah. yang nomor 4 itu gimana? Pak? Di sini. Kalau yang nomor 4. Jinnya apa di sini? Di ini. Ya, Oh, di pikirannya. Yang bikin ruwet jadinya pikirannya itu. Jadi yang dipikir banyak jadinya. Ya sudah, oke, baik. Kita aja dulu ya. Mudah-mudahan semua sehat ya. Yuk, amin. assalamualaikum. Alhamdulillah. Waalaikumsalam.